Барлықтарыңызға сәлем, жағдайларыңыз қалай? На фоне играет той думан, не обращайте внимания, балам тыңдаватыр. Пока балам тыңдап жатқан кезде, мен сіздермен сөйлесіп алайын. Маған дайректке білесіздер ма? Ана посты көп жібереді. Арапқа, қазаққа күйеуге шығыпты деп. И что, шықсын? Я не против. Например, менің ойымды егер білгілеріңіз келсе, как диванный эксперт, қазіргі таңда мен сіздерге айталамын, үйде диванда жатып, мен де бүйтіп қараймын ғой. Сол кезде менің ойым, қазақтың жігіттері әйелдерін ұрмай ма? Ажыраспай ма? Бес балаларымен қаңғытып жібермей ма әйелдерін, айтыңыздар? Жасайды ғой соны. Абьюзерлар бұлай қазақтарда. Если бы біздің қазақтар идеальный болып прям бар ғой, басқа ұлтқа күйеуге шықса, мен түсінетін едім сіздердің наразы болып жатқандарыңызды, мысалы үшін.